atam khuirākhamiya ithumwui kasā Akhava Varivara chili ningkashi masotmiya. Kala latluida Christmas wui ringkaphā salām mi kachivali greetings hi seihā kasā eina miluishinaiya. Ina khayāshi khavaiya yaokahoma, yaohomshina kala ot sāngarumda khaleiya church wui staffs bing, deacon kala deaconess rāzangda khaleiya khararnaobing, ava avā ngarā ngasotnaobing, nathum saikorali Khristawui mingli welcome sāluishitdalei. Athang ngathor ishi yaokahomana Divine Mission on Earth kajili introduction akha sāda mathālāk eina ithumli meikhaimihaira. Arui ngazin hilila ithum Varivarana Jishu Khristana okathuili kharā kajiwui kakhalat kaji hi ithum maron maron sāda meikhaingarumra. Ili mihaida khalei iwui pipong hi justice kajili ithum pheingarumra. Mashun makhui kala khamashung khangarong kajili ithumna arui ngazin hi pheingarumki kajina. Hikathā aman kasaka atam ili Varivarawui tui sharuk khuingasak kahai kala share sākhavaida sangkhami chiwui vangla iwui ningshi masotmidalei kho kaji hāngngai. Aman kasaka atamna da khuilaga nganingdalei. Mashun makhui khamashung khangarong kaji hi Isaiah 9 verses 6 and 7 kala Matthew chapter 12 verses 18 hili ngasunkhuilaga ithumna yangngarumra. Bible pāngainala maisā eina mathingrik eina ithumli pāshokmihaira, ningshihaira. Bible na kahāng ithumli, khare china nao thuihaora, kala khanaobing china rithuihaora kaji chi. Ithum okathuili pamsālala, okathuiwui mi maningmana chi. Arui iwui message hi mazattarangakha rimeithuida, ina challenge or question akha i zangzangda ithum katongali ngahānngai. Vareshinao akha sāda kachangkhat, na iwui wuklungli Khrista chi zangda leila kaji hi hāngngai. Do we experience Christ each day in our life kaji hi hāngngai. Thangkachida Khristawui lungli ithum ringda leila kaji hi khare sāda ithumwui wuklungli kachichā khalatta peoyanglaga ngahānkakhui atam ngasāsai. Arui ngazin atam hitharan, Manglā Kathara china ithumli matuimiluishitta, Varivarali nganaikhami, wuklung mikasang atam ngasakluishitngai. Jishu Khrista rākapharā kajili, Amoswui naomayara Isaiah marānna, zingkum before 700 years, 700wui mavangli, Jishu hi a hi kathāda rāra khala, kala rāngatangkhuimiki kajiya Messiah hi khipā ngasālākra khala kaji hi ana theipinghairasai, kala ana marānpinghairasai. Isaiahwui atamli Israel kala Judahwui mibing hi Varivarawui eina tāthuida khalei atam, kala Varivarawui kahāng chili manganāla kharing atam, okthui kasā atamna. Matthewwui context li yangakha, Messiah ithumli rāngatangkhuimikida leida khaleiya Jishu Khrista hiva sāshap pangshapa awungnao akha sāda ana rāmira da athumna expect sālaga ngaraida khaleina. Kala a hi kashānga shimkhurli rāpharālaga ana rāmira da hānga. People expected Messiah to be a political king kajina. Kha aja ithumli rāmungkhamiya Messiah hiva okathui achikun mati vāshungda miyur kachivawui vang ana mungmiki kajiya Messiah china. Ana mungki kaji hiva mashun eina, justice eina rāmungmiki kajina. Awui government, awui sorkar kaji hiva mikumo ithumwui kharing kharakli mashun makhui khuirākhami kajili kahāngna. Ina Matthew 12 wui 18 chi akhashida pāshokluishitngaiya. Yanglu, ina kapangkhui kahaiya rao, iwui khalumma, kala ina ningyāng phungna, ina ali iwui manglā sangmira, kala ana Gentile naobingli mashun bichar vaomalānmira kajina. Jishu Khrista hiva Varivarana thao neomikahaiya, pangshap sangmikahaiya Varivarawui naolāka kajina. Matthew 12:18 hi Isaiah 42 wui verses 1 to 12 li quote sāhaiya. Jishu Khristana rākhami kaji hi, a hi miyur saikorawui awungana, kala chingri kahai kachihān apong khuirāmiki kajina kajina. Ana kharā hiva Varivara mangna kaji kachithei maningla, mashun eina rāmunglaga ana mi kachivawui vang, mi saikorawui vang mashun khuirāmiki kaji Varivarawui naomayara china kajina. Atam akhali Gentile naobing Varivarawui miyur mangasā sālala, athumna hamkasang mirin chili ringlaga kaphā otsak kasāwui vang, athumwui yarla, athumna samphangran sāman mashun chila samphang ngasakra da athumli kachihān apong Jishu Khristana Varivarana ngarānmi. Kha Jews bing Varivarawui miyurna chisālala ngamlāk eina kaphā otsak khamashung khangarong makasābingwui vangna bichar khuirāmi. Tandi chi athumwui vangna. Jews wui akhavābing kaikhava Messiah hili athumna reject sālaga makhuisangthuwa. Athumbingwui vangna tandi samphangki kajina. Kahor khuirāmihaiakha tangkhamang hila khuirāki kajina. Aja ithumbingwui vangna Varivarawui nao sāngasakki kaji hi, kala awui miyurbing sāngasak khavai apong khuirāmihaira. Zangki kaji, shurki kaji hi na iwui tungli leiya. Kathānana chisālala, mashun eina masākha, bichar eina, bichar khuikharā chi masāya. Kaphā khamashung otsak eina masākha, tandi khami chiva samphangki kajina. Jishu Khristana kharā hina mashunglāk eina ringkhavai apong khuirākhami masāya. Ithumna okathuili mashun makhui eina kathāda ringra khala jiakha, Jishuli phāra, ali zangphalungki kajina. Okathuili chingri eina michang mikhai makhaila, kachichā khalattawui mirin mang machila, society, church, ramnao mashun eina ringkhavai, thānkhavai mirin kharing kaji hiva Jishu Khristawui eina khuirāmiki kajina. Kala chi ithumna phākhuiki kajina. Ithumli kasema Varivara china okathui ot saikora apuk apakva haophok khami Vare ngasāhaokida, khamunga ngasāhaokida, awui kazing wungram hi okathuilila semkāmiluishita. Isaiahna Messiahwui sākashap, awui kasā khavā pangshap hi apong mati eina hānghaiya. Khare sāda, "He is a wonderful counselor." A hiva matakhak kahai machinmena, kala pangshapa Vare, katang makhavaiya Varivara, mirin khamiya, chingri kahai wungnao kaji hi ana apong mati eina Varivara hili ana describe sāya, hānghaiya. Khare sāda, Jishu Khrista hiva pangshapa Vare, katang makhavaiyana. Chihaiakha, matakhak kahai, wonderful counselor, matakhak kahai kaji hiva khangachāwui eina machāntang kapai, mashānkharar awuili thangkhamei, phaptākhami kaji hi Varivarawuili leiya kajina. Ithumwui mirinlila awui tangkachithei, theithangkhamei, phap katā hi ithumwui mirinlila darkar sāya. Khiwuivang khala jilaga, mashun makhuiwui shongfa apong leiya. Jishu Khristana tangmangda khaleibing, chotda khaleibing chili chihomiya. ana ministry sāda leiakha, kala chibingna narhaida khaleiyabinglila ana chihomi. Tangmangda chotda khaleibingwui vangla ana kachihān apong khuirāmi kajina. Aruihon reisanglāk kahaiya thot okathui hili phasārin ringkaphā kashan kachon, kala mibingwui khamaho chili kharom zatda leika, sinā lupā lan chili sakmeida khuida leika, ithum kathāda ringda lei? Varivarāwui machin khami, mashun makhui eina mungkhami otsak hi kachichā khalattawui mirinli, na iwui shimkhurli, church, society, ramnao, ithumwui miyurlila mashun eina kharing kaji hi darkar sālāka. Varivarāwui pangshap, awui tui chili kharur maningla phākhamei, mashungkhamei apong maleimana. Ithum Varivarāwui tui chili ali kharur kaji hi darkar sālāk kahai atamna. Jishu Khristawui mangā eina ithumli, Vare eina mikumo ithumli ngasunkhui ngasakluishita. Atam akhali morei china ithumli ngapak ngasakhai sālala, tāthui ngasakhai sālala, Varivarāna awui leikashi china ngatangkhui khami china ngasunkhui ngasakluishita. Varivarāna chingri kahai mirin chi ithum kachivali ngarinmi. Hebrew tuili shalom kaji hi thuklāk kahaiya tuiyār meaning akha express sāshoka. Phasārinwui kakhanang, kala manglārinwui kakhanang kachot hilila raimi kashapa, chingri mi kashapa chi Varivarāwuili samphanga kajina. Chingri kahai samkaphang hi, Varivarāwuili mashun samkaphang hi chimang eina matangaimara. Kha Varivarāwui mashun kaji hi ithumwui mirinlila mashun mingai otsak eina kaphā sāmi khangarok kaji hi darkar sāya. Thuikahai mirin atamli, khongnainaoli, khamashida ngasotnaoli khanang ngasakhai, maringphā khangarok, kala minam kahai, chot ngasakhai, mapheomi kharar kayākha leisālala, Varivarāwui chingri kahai khami, mashun khami chieina ithum khuilaga pheokhamiya mirin akha ngasādala ringvā khavai sāsa kaji hi hāngngai. Isaiahwui atamli mibingwui kharing kharak hi phasārinwui reikasang mang chili athumna focus sālaga, athumwui dharmarin, yaruirin, politically kachāmabingli athumna minam mikahai, tongzā khavai mang chili kharom thuilaga ringkahai, kala Varivarāli shitkasang chili vātkahai, ngazanlaga okthuikahai atam ngasāya da hānga. Aruihon Vareshi rinhili ithumwui wuklung hi makuikahai thāda, makuinen kahai thāda, Vareshi miyurna, Christian community na jilaga ithum gospel paokaphā hili makuikahai, makuida khuihaira. Varivarāwui miyurna jiakha, kachangkhat Vareshina kajiva, Jishu Khristawui otsak, kazing wungramwui otsak hi ithum reflect sāki kajina. Ithumna ringda khaleili reflect sāphungki kajina. Kachangkhat Vareshi kajiva, Jishu Khristawui otsak, pheikar khayun kaji hi ithumwui otsakna. Church kāya da, routine khangachāna da marākāpaimana. Kha Vareli khangashik khalei, connection khalei, personal relationship khalei kaji hina khamataiyana. Kachangkhat Proho Vareli machutkhui kahaiya, zangkhui kahaiya mirin ringsāsi kajiva, kahāng makhanganā, ning makathar otsak, kala kachipat yangkatā mirin hi, kahāng makhanganā mirin hi maokthuimara. maringmara kajina. Vareshina chisālala, avā eina haophoklaga naongarā tāshungda, nana shaida khalei kashak kazā chi, khamang kazā chi, khamakhaowa kashak kazā ngasāda leiakha, chi moreiwui raopamli ringda khaleina, moreiwui rao sāda khaleina kajili mamalaimasakngaimana, makathar kajili Varivarāwui ningyāng maleimana. Vareli katheiya shanao, mayarnao, naongarā kajili ngateiya, tuimatui otsakla ngateiya. Chitākam eina kaphā shokkhavai, ringkachithei, sākachithei, tamkachithei kaji hi darkar sālāk haira. Shokrāda khalei khanuithot, ithumwui generation hili theikhui tamkhui kapai otsak eina ringkachithei pheikar hi ithum manglārinwui spiritual growth kaji hi ithum pheikar karkachithei kaji hi darkar sālāka. Hili rāzangda khalei khanuithotbing, ithumwui thot hi hili arui rāzangda khaleila, khanuithot hi hili chunglāk eina mazangda leimakho. Naoda ithumwui thot hi church kala shimkhur kathāda reisang ngasakra, chingri eina kathāda panra jiakha, khanuithot kaji manglārin hi arui eina ithum realize sāki kajina. Jishu Khristana rāpharā khami mang maningla, ithumli krush tungli chotchānglaga, ashee shoklaga ana moreiwui eina ngatangkhuimi kahaina. Ara Jishu Khrista Proho Varivara hili ithum angangnao thāda makhuiluipaimakho. Na iwui moreiwui vang eina ana chotchāngda rāngatangkhuimi haira. Ringchithei kahai otsak hi ara ithum step karkakhui darkar sāhaira. Hili rāzangda khaleiya ithum kachiva hi shimkhurwui kharing kharakli apong ngatei ngateida issues, problems ngatei ngateida rāzangser sāra. Ithumwui atmosphere ngaraichāser majimana. Kha Khristali kazanga shimkhur, Khristali kazanga wuklung akha ngasāda ringvā khavai sāsa. Christmas hila mayonvā khavai sāsa kaji hāngngaiya. Varivarawui chingri kahai leikashi otsak eina ithum ringvāsa. Khiwuivang khala jilaga, Jishu Khrista hiva matakhak kahaiya machinna, pangshapa Vare, mangatam khavaiya, theithang khamei khalei, kala katang makhavaiya khalei, khamiya mirin hi awuili samphangki kajina. Zingkum haokaphok eina thuilaga aja rāshungda ithum lui khavāna ranu, ojā kasā ranu, kala government wui azingli otram khangatha ranu, katamnao ranu, kala ministry li zangda otram khangathabi ranu, kachichāwui challenges, kasak kachot kachāng kakhanang kachungkha ngasungrāserda leira. Ina ngareiungakha, katamnao akha sāda, iwui katam kashilila assignments kupsang khavaida, theithang khamei Varivarawui hour chi kapo atam, khangakao atam, khanangmeithui kaji, chotmeithui kaji atam chili, Varivarali khanganai chān khangazek kajili ringphā khamei, chili vāshung khamei maleilākmana. Ithum saikora hi Varivarali khangashik, kala ali khanganai, awui mashun khami kajili, otsak kharing kaji, khanganai kajili, lang khamei, matai khamei maleisāmana. Chiwuivang eina ithumwui kharing kharak hila Varivarawui mashun eina ana ngatangkhui khami mirin hili ithum aman saklaga khuilaga realize sākhui katheiya Varivara, Vareshi apung sāsa kaji hāngngaiya. Ithum kachangkhat Varena chingri kahai chi na iwui wuklungli knock sāda lei. Khamong shokhami kaji hina ithumwui apongna. Chiwuivang eina aja Christmas samkaphang hina, Don't miss Christ kaji hi hāngngaiya. Christmas mang khamayon, celebration mang khamayon maningla, Jishu Khrista hili ithum nganaikakhui, kachangkhat ithum wuklung ning horsangda misangluishit kaji, manglārinwui mei chi mathotluishit kaji atam kharing sāngasakngaiya. Jishu Khristana na iwui wuklungli knock sāda khalei hi arui atam lākho, kala hikathā atam lākho kaji hi hāngngaiya. Ithumna ngahānkāki kaji invitation hi ithum katongawui vangna. Hoda khalei invitation hi ithum katongawui vangna. Na iwui vangna. Na i kathāda response sāra khala? Kala ana kaho hiya ithumli, ithumna ali kaphā eina haophokra, seek kaji eina haophokki kajina. Vareli kaphā kaji hina pheikar khare sāda ngasāra. Ara ithumna, Varena ithumli matakhak kahai machinne, pangshapa Vare, katang makhavai mirin, kala chingri kahai wungnao kaji hi ithumli Jishu Khrista Messiah kharā hina khuirāmihaira jihaira. Ara ithumna kathāda ithumwui mirin hili respond sāra khala, reflect sāra khala jiakha points mati eina shilāk eina ithumna yangngarumsa. Khare sāda, are we willing to accept the offer that Christ brings through faith in you kajina. Varivara kharā hi eina ithumli opportunity, offer tarākha ithumli samphang ngasaka. Awui offer hili, ana awui nao akha ngasākida, kala awui miyur akha ngasākida offer mida khaleili makhuisangmi khala, na i makhuisangmi khala? Raopamwui eina ana mashun khuirākhamina, kathiwui eina katang makhavai chi khuirāmihaira, na i makhuisangmi khala kajina. Kakhane sāda, do you want Christ to rule as king in your life kajina. Ithumwui mirin pheikar thang kachida Jishu Khristana khamung mashun eina mashun makhui chili maringngai khala, ali akhava masāngasakngai khala, ithumwui mirin kharing chili ali akhava masāngasakngai khala kajina. Kakathuma sāda, how often do we patiently wait on his justice kajina. Varivarawui khangarān chili ithumna ngaraishapla, Vareshi kasā kachili mirin katung kakā, kachot kachāng kharā atam chitharan, na i khamashung khangarong eina ngaraishapla kajina. Khamate sāda, are we confident in his sure justice that will govern our life kajina. Varivarawui mashun eina khami, ithumwui kharing kharak hili ana mashun eina mataisang ngasakra kajili shitkasang eina na iwui mirinli mungngasakshapla kajina. Ana mataisang ngasakra kaji ithumwui kharing kharak hili Varivarali mamungngasakshapngai khala, na i realize sākhuilaga ngatar khameiya Vareshi, mashung khameiya Vareshi kaji hi ngasākhavai sāsa. Ithumli Christmas samkaphang hiya ithumwui vanga, ithum hiya konglui kahaiya miyurna. Moreiwui angayung china ithumna, ithumli ngatangkhui khami kala yuikhami kaji hi darkar sāya. Kala chi Jishu Khristawui mangli lei, awuili kachihān apong mang hi khaleina. Ali hamsangda, na i kachānga, kashānga, kathema, khangazana, miyur, michā makhaila, Varivarali hamsangda, Jishu Khristana mikahai mashun makhui china ithum saikorawui mirin otsak hi ana thanranu, ana mungranu kaji hi hānglaga iwui message hina kakup ngasāhaoga. Ningshihaira.